Bom dia minis kel vídeo li hoje é pa homis ki me fazel pa tudo homis solteros ki ka sa konsigi atxa pikena nhos kaza homis nhos ka sa konsigi atxa pikena nhos kaza pamodi gosi kazamentu É iska pa pega pikena. Sima N sa ta fla nhos, kazamentu gosi é iska pa pega pikena. N ta splika. N sa da konbersa ku un amiga di meu gosi li. El sa ta fla-m ma el ranja es so ku omi kazadu. N pergunta-l pamodi. El fla pamodi omi kazadu ta da soku na rostu, ma solterus ka ta da. Soku na rostu nhos sabe kuzê? Dinheru. Ma solterus ka ta da. Pamodi ma ora ki es ranja ku imigrantis solterus, ki es pidi un dinherinhu, ma ta da-s monti diskulpa, N tene renda pa N paga, N tene gas, N tene lus, N tene konpra. Ka ta manda. Ma pur enkuantu ki es ranja ku omi kazadu, ma logu ki es pidi ta poi ta manda, pamodi mudjer sta la pa djuda paga. Sima nhos sa ta obi, minis mundu ka sta bunitu mas. Bon, kel vídiu li tanbe pa mi fla mudjeris, kes ki é kazadu, moda mi. Mudjer ki é mudjer gosi ten ki ta mexe na tilifoni di omi, ten ki ta mexe, pamodi apartir di gosi nu ten ki ta verifika kuzas. Pamodi mudjeris, kazamentu gosi é iska pa pega pikena, sima sa ta fla nhos. Gosi ki N sta ntende pamodi ki tudu simana gosi kriolu sa ta kasa. Gosi ki N intende. Haa divagar na mundu propi.